moi jun justice karne video banaise koile hospital bi mention kuribo, jaga bi mention kuribo, aro etu nurse doctor khan laga naam bi mention kuribo. Hoile bi moi jun tu justice karne bana nohoi. Etu tu ekta awareness karne apni khan ke message dia la ase. Hello guys, welcome back to our channel. Firstly, apni khan sob ke Happy New Year greetings dia ase. This year, apni khan la ki ki wishes ase, ki ki prayers ase, sob Isor wa fulfill kuri dibo koina pratna kuri dia ase. Aro aji apni khan ke kiba ekta koi dibo koina moikhan video anishe. So, first moikhan kobole mon thaka toh, thank you so much for all your love and support. Apni khan la love and support karne moikhan aji moikhan la channel toh 14K subscribers punchina ase. It's all because of you guys. If it was not you all, then moikhan aji eman tak na punchibo thaka toh ase. Hoile bi apni khan moikhan ke bishi morom kura karne aji moikhan 14K subscribers punchina ase. And then please do continue to show us your love, your support, so that 14K tu par kurina moikhan greater heights te punchibo karne moikhan ke morom ba ita kina support kuri ase. Kuri thakibi. Ina support kuri thakibi. Acha, thik ase. To moi bi apni khan ke ki kobole ase, moi koi dibo. And first of all, moi jaga to apni khan dikhi ase, background to jungle te ase. Aji to New Year la nam para moi khan moi la friend la farm te ahi kena ase. Yate para bhat sat banai kena khabole ase. Hoile bi moi etu la vlog to loa nai kile sob manu kiba camera face kuribo napare na, etu karne etu la vlog to loa nai, moikhan yate farm te aha la vlog to bana nai, hoile bi bia napaibi apni khan. Aro etia moi jun video bana to point duita ase, tinta ase, tinta, point tinta ase. To ekta to subscriber 14,000, moi jun la subscriber 14,000 puncha karne apni khan ke thanks dibole video banai ase ekta to. Aro second to moi jun la business, moi jun la chow momo la business, etu la topic olop kole ase. Ya, already 2 weeks par hoise moi jun etu la business to rukhi kena. Hoile bi continue to kuribo, but after January na, I mean January 10, January 10, After January 10. After January 10 par hua piche te moi jun la business to start kuribole ase. Kile alag kam bi moi ase, alag kam bi pending te ase. Etu karne etu khotom hua piche te moi ekdam mon di kena moi jun la business, chow momo la business to start up kuribole ase. To moi update dibo apni khan ke. Ketia start kuribo, moi jun business to ketia start kuribole ase, etu bi update dibo, video banabole ase. Hoile bi aji bi eni koi ase apni khan ke, moi jun la business to after January 10 te start kuribole ase. So please patient thaki kena rukhi thakibi, moi jun give up kurise eneka nabhabibi. Please patient thaki kena moi jun ke rukhi thakibi koi kena janai di ase. Health bhal thaka tak to. Hoi, hoi, hoi. Moi jun la health bhal thaka tak to business to kuri thakibole ase. Acha, second point tu etu thakise. Aro last point ekta kobole mon ja to, moi last video te bi koise, hoile bi aji bi ekta kobole mon ja to etu ase, bhal para hunibi de. Etu last, bishi important ase, etu la topic to. Acha, moi jun la bacha karne video ekta banaise. Aro moi jun la life te ki ki face hoise, ki happen hoise, etu apni khan ke koi dise. Hoile bi moi hospital etu kote ase, etu mention kora nai. To kunuba to enaka comment bi dikhi ase. Hospital to mention kuribi na ki chapri YouTuber enaka tak bi koise. Hoile bi moi etu bia pa nai. Hoile bi moi apni khan ke kobole mon ja to. Hoi, moi jun justice karne video banaise koile hospital bi mention kuribo, jaga bi mention kuribo, aro etu nurse doctor khan laga naam bi mention kuribo. Hoile bi moi jun to justice karne bana nohoi. Etu tu ekta awareness karne apni khan ke message dia la ase. Moi jun ki face hoise, etu tu muk para tu kobo pare hoile bi na, mon para tu accept kuribo napare. Etu laga pain tu bishi hard ase, bishi bikhai mon. To moi apni khan ke message dia to justice karne manga nohoi de. So, hospital kote ase, kun ase, apni khan etu hoda time te moi jun reply nidia toh apni khan bia napabi. Nohole moi jun photani hoi ase, eneka nabhabibi. Bia napabi, morom para bia napabi. Moi jun hospital toh mention nakurile bi, moi apni khan etu video, etu moi la bacha la kahani kowa toh ekta awareness karne dise. Kile hospital ase koile, kote kote hoile bi, Wokha te hoile bi, Dimapur hoile bi, Kohima, Mon district, kon kote kote jaile bi na, eneka ase. Apni khan kote kote jaile bi, moi jun kineka face hoise, apni khan bi face hobo pare. Kile etu hospital para nohoi, manu para ase. Khali bhal hobi, bia hobi, manu la upor te ase. Etu karne moi video bana time te hospital toh moi mention kura nai. Kile moi awareness karne banaise video toh. So, moi, hoi, etu hospital toh mention kurile bi kami nai. Na, kami nai. Kile ami khan sob alag alag te jaga te bohi ase. Ekta hospital te sob manu ja eneka nohoi. So, apni khan hoile bi, kote kote jaile bi bhal para bhabi kena, hoi, kote jaile bhal na, aro kote jaile bhal hobo, kote jaile bia ase, etu apni khan nijor laga jaga te, moi jun toh Wokha te bohi ase, sa manu khan sob Wokha te para hi nasai, Kohima, Dimapur, Mon, Phek district, alag alag jaga, North East, sob jaga te para dikhi sai ase moi jun la video toh. Toh kote kote hoile bi apni khan ja time te bhal para inquiry kuri kena jabi. So please, bia napabi, moi jun hospital toh mention nakurile bi, apni khan kote kote jaile bi, Hoshiar thakibi. Hoshiar thakibi na. Etu karne moi jun toh video bana la ase de, nohole justice karne bana ase koile moi koa nishina. Tai khan la naam bi kobo, hospital bi mention kuribo, kote kote jai, etu tai khan la naam tak moi jun mention kuribole ase. Hoile bi justice karne bana nohoi, awareness karne banaise. So please, hospital laga naam mention kuri kena comment dia khan ke koi ase, especially tui khan ke na. So, etu hospital laga naam manu khan ke mention, doctor nurse khan laga naam mention nakurile bi apni khan bia napabi, etu reply nidile bi bia napabi koi kena janai dia ase de. Mota koa nishina, moikhan etia 2005 te enter kurishe. To kunba to ini like negative way te bhabi na comment kuri thakibo pare. Hoile bi for us, moikhan bia napai because everything kiman bi comments ase, everything we take it in a positive way na. Negative way te wala na eku kam bi nai, so in a positive way moikhan toh ase. Aro ini sympathy khan gain kuribole ena bi nohoi, hoile bi moikhan before we step into a new year, sob pahori jai na past tu ki ase, aro etu la chapter open nakuribo karne moikhan tate wai full stop the end lagai dibo karne moikhan video banai dia la ase. And like my husband said, there is no use of mentioning the hospital's name, hospital name, because what gone is gone. Moikhan mention kurile bi moikhan jana justice mangibo ena bi nohoi. So ki kobole thakishe, sob moi la mota para koi dishe, aro apni khan la comments khan toh bishi bhal bhal khan hi thakishe. Apni khan la comments khan puri na, ki kobo, moikhan la mon te kiman bi burden thakishe, etu khan sob halka hua nishina na. Hoi, hoi. So etia moikhan karne kiman, like, apni khan kina support kuri ase. So please continue to support us. Aro etia moikhan 2025 te enter kurishe. So moikhan bi apni khan karne pratna kuri thakibo. So moikhan la subscribers khan kiman bi ase, please continue to pray for us so that aro moikhan la life te ena dark incident nahobo karne. Aro moikhan la future te kiman bi moikhan la future te Isor para ki ki plan kurina ase, etu khan sob bright hobo karne moikhan karne pray kuri dibo koina apni khan koi dia ase. Aro etu la topic toh, aro etu la matter toh yate para close kuri dibo. Moikhan mention hi nakuribo because kiman mention kuribo, 4-5 months hobi, 1 year hobi, 1 day hobi, kiman bi deri hoile bi nahoile bi bikhai tu na. So yate para moikhan bi chapter close kuri kena moi la husband moi jun bi mon para toh napare, hoile bi eni move on kuribole ase. So I know you guys are supporting us, I know you guys are with us, so please continue to be with us. Aro etia kina support kuri ase, like I said, ena support kuri thakibi, pratna kuri thakibi, ena apni khan ke koi di ase. To koa nishina ki ki kobole ase sob koi dishe. Hoile bi moi jun kile apni khan ke remind kuri ase koile etu ase kotha toh. Hoi. Moi jun face hua toh, etu toh bishi mon dukh laga kotha ase. Moi jun hi jane na, aro eneka face hua manu khan hi jane etu la dukh toh kiman, keneka ase. So apni khan ke eneka dukh dibole mon nathaka karne ekta advice di ase advance para. So kiman jon sai ase, especially married couple na, married husband and wife khan ke koi dia ase, kote kote jaile bi hoshiar kuri kena jabi koi kena apni khan ke janai di ase. Eman hi ase, aji karne toh video toh eman hi hobo. Aro ekta aro bi remind kuri ase, moi jun la business toh aro continue toh kuribo hoile bi after January 10 te continue kuribole ase. So please morom para patient thaki kena rukhi thakibi koina janai di ase. Ketia start kuribole ase, etu time te moi update dibo koina apni khan sob ke janai di ase de. Aji la video toh eman hi hobo. Khushi paise koile like kuri dibi, notun manu ase koile subscribe kuri dibi, support kuri thakibi koina janai di ase. Once again, apni khan sob Happy New Year. Happy New Year. Aro sob bhal bhal thakibi koina janai di ase de. Bye bye. Bye bye. Bye bye.